Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál husu ba PNTL tenke iha intensidade patrullamentu liuhusi halo vizibilidade. Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, hato'o asuntu ne'e liga ho kazu omisídiu ba sidadaun feto ida ho inisiál EDC, deskonfia oho husi ema deskoñesidu iha área Jakarta 2, aldeia Builiku, suku Ainaro, postu administrativu Ainaro, munisípiu Ainaro. Se nia husi rai ida ba rai seluk, entaun nia iha fatin ne'e ba fatin seluk. Agora husik investigasaun ne'e la'o to'o lai ba, ita hein. Investigasaun ne'e rezultadu ne'e maka sei determina oinsá mak ita foti desizaun para prosedimentu ka prosesu de ba oin ne'e oinsá. Ema maka oho, ne'e ha'u dehan katak intensidade patrullamentu ne'e oinsá. Uluk kedas ha'u dehan katak, primeiru, ita-nia polísia ne'e tenke hatudu sira-nia vizibilidade. Vizibilidade ne'e dehan katak kelihatan di mana-mana, tenke ema haree polísia ne'e ne'ebé de'it. Ita-nia polísia sira kuandu la'o, sira-nia prezensa ne'ebé de'it, ema atu halo krime ne'e, ema sei trava an, tan sira-nia prezensa ne'e públiku 24 horas. Agora, depois kuandu sira-nia prezensa iha, ema fatin hotu-hotu la ta'uk ona, porque kuandu polísia la iha, ema sira be nakar sira-ne'e maka domina fali bairru ida, entaun situasaun ida. Kuandu iha prezensa polísia ninian, sei iha envolvimentu de ita-nia sosiedade ninian ho ita-nia polísia sira. Ne'e krime, entaun krime ita bolu atensaun ba autór judisiáriu sira para asuntu. Segundu, kona-ba seguransa presiza ita-nia polísia PNTL sira tenke tau atensaun para halo seguransa. Liuliu seguransa iha kalan, iha loron, para depois bele halo protesaun ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé halo atividade loroloron. Agora, ho kondiz ho asuntu ida-ne'e, ha'u importante tebes, tanba ita haree katak ita-nia membru efetivu polísia ne'e la to'o. Ou seja, ho okaziaun ida-ne'e ha'u haree katak falta de efetivu. Ita haree kala iha Ainaro por volta de 126 membru polísia ita destaka ba postu haat, kuadra haat iha ne'e, ha'u haree la to'o. Tanba ida-ne'e ha'u bolu atensaun ba Komandu Jerál PNTL, polísia, Ministériu Interiór, para depois haree ona halo rekrutamentu ba efetivu sira. Depois de halo promosaun ba divisa sira-ne'e, kuaze ita haree katak ajente la iha. Entaun ida-ne'e mós kauza para depois atu bele kobre área sira remotas, efetivu polísia la to'o. Ida-ne'e maka kauza ida mós mak ida-ne'e. Agora, presiza duni ita an rasik, kuandu halo viajen tenke seguru, tenke bá ho kondisoens ne'ebé protejidu. Agora labele naran la'o arbiru de'it, i sein koñesimentu, i família nian, ou la iha tujuan, bele hetan asidente ruma. Agora, kauza ida-ne'e, ita bele hatete dehan kauza ne'e ema oho ka, ou asidente ka, ou, entaun, liu ba investigasaun mak haree, i liuliu Ministériu Públiku, atu ho polísia PNTL Ainaro, tenke halo investigasaun ba krime ne'e. Será que krime ne'e por asidente ka ou krime ne'e krime organizadu? Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, husu ba PNTL tenke halo investigasaun ba motivasaun husi akontesimentu ida-ne'e. Aktu ida-ne'e aktu ida brutál, krime turun. Tenke polísia sira halo investigasaun para ita haree la'ós de'it lori ita autór ba ne'ebá, mas tenke hatene katak, ya, modus, motivasaun be akontesimentu ne'e saida. Komu krime organizadu, krime pesoál ida akontese por pesoál ida nian, mas bele mós ita lamenta, ne'e? Tanba akontese iha fatin ida ki'ik, i tenke halo prevensaun másimu para labele akontese tan iha fatin seluk, mas tenke investiga motivu be akontesimentu. Mas saida mak ita bele dehan, katak ita-nia suku sira hotu, iha nivel suku territóriu nasionál tomak, ita destaka ita-nia OPS, polísia ne'ebé hala'o sira knaar iha ne'ebá, OPS ninian iha nivel suku hotu-hotu, i mós ita iha eskuadra munisípiu sira ne'ebé destaka ita-nia komandu eskuadra, ho ninia fasilidades hotu-hotu, mas nafatin la sufisiente. Tan ne'e mak imi hotu hatene katak komandu PNTL desde tinan hira ba kotuk planu ona atu aumenta rekrutamentu, mas seidauk implementa, ita tau ona osan ba tinan ida-ne'e, iha Ministériu Interiór, komandu PNTL para atu halo rekrutamentu imediata, kuandu ita haree situasaun iha terrenu katak menus prezensa ita-nia, prezensa polisiál nian iha nivel kraik sira, liuliu iha fatin-fatin sira akontese krime sira hanesan ne'e, ita presiza destaka polísia sira, membru polísia. Enkuantu kazu omisídiu ne'e akontese iha domingu loron 6 fulan Jullu tinan ne'e, mais ou menus iha tuku 11 meiudia oras Timor-Leste, no mate-isin deskobre husi komunidade sira. Hafoin ne'e komunidade iha área refere kontaktu kedas ba iha Komandu Munisípiu Ainaro katak, sira hetan sidadaun ida ho kondisaun mate, no deskonfia ema maka oho iha ai-laran, dook husi estrada boot Ainaro ho Suai nian. Komandu Munisípiu Ainaro liuhusi ekipa patrullamentu to'o kedas lokál akontesimentu, hodi haree mate-isin vítima ne'ebé la uza roupa toba latan hela iha tua-hun ida. Ekipa mós deskobre sasán evidénsia iha fatin akontesimentu, hanesan telefone Telemor tombol, kór metan, inklui gás ida, sigarru LA ho suria masu ida. No liuhusi telefone ne'e, ekipa deteta na'in ba telefone ho naran inisiál MD, hela fatin Ailok Laran, Munisípiu Dili. No daudaun ne'e mate-isin iha ona Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi kontinua halo prosesu autópsia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.